Нөрөн нөргү буолуохтун, күндү доҕотторбут. Йоганан дьарыктаныы туох суолталааҕый? Йога кистэлэҥэ тугуй? Доруобуйа биэрэр үтүө туһалаах өрүттэрэ туохтарый? Бу ыйытыыларга бүгүн биһиэхэ хоруй ыларга көмөлөһүөхтэрэ. Муус устар ый 16 күнүгэр Санкт-Петербург куоракка буолбут Санкт-Петербургская Грация диэн международный форумҥа ситиһиилээхтик кыттан кэлбит Дьокуускайдааҕы үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн йога-терапия кууруһун кыттыылаахтара. Йоганан дьарыктаныы бу курсун оскуола иһинэн үлэлиир улахан группа салайааччытын, лечебнай физкультура инструкторын, высшая категориялаах инструкторын Лидия Николаевна Ивановна. Пожалуйста. Пожалуйста, Лидия Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Лидия Николаевна Иванова Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна, үлэ ветерана, успуорт ветерана уонна хаамай улахана бу Саха Республикатын легкой атлетика успуордун маастара, туох үһүс степеннээх донорство диэн знак хаһаайката, элбэх званиялардаах бу кини бу группаны барытын тэрийэн, көҕүлээн, эрчийэн бу Санкт-Петербурга үрдээх ситиһиилээхтик кыттан кэллигит эһиги. Күрэхтэһиигэ кыттан кэлбиккит туһунан дьэ сиһилии кэпсээ эрэ баһаалыста. Муус устар 15 күнүгэр биһи күрэххэ кыттан кэлбиппит. Санкт-Петербургская Грация диэн оздоровительнай фестивальга сырыттыбыт. Онно кыттыылаахтар элбэхтэр этэ, эҥин араас дойдуттан бары кэлбиттэр. В основном буолла кырдьаҕастар, саастаах дьоннор сүрдээҕин кытталлар эбит. Арааһынай өттүгэр кытталлар эбит. Сорохтор цигун көрдөрөллөр, сорохтор в основном кинилэр шейпинг курдук көрдөрөллөр эбит. Уонна гимнастика на шарах показывает, разновидноһа элбэх. Ушу, цигун, тоҕуһуонна аҕуһуоннаах дьоннор сүрдээҕин кытталлар эбит. Довольно-таки уонна гибкайдар эбит. Аха, онно биһи буоллааны йоганы көрдөрдүбүт, йога Айангара диэн син көстүүлээхтик көрдөрдүбүт уонна за сложность диэн биһиэхэ икки кубок биэрдилэр. Бу биири көччүй, биири улахан. Аха. Онно упражнение көрдөрдүбүт, тугу хатыырбытын, насколько биһи кыахтаахтык дьарыктаммыппытын көрдөрдүбүт. Аха, сөбүлээтилэр атам. Эн бу группаны хаһааҥҥыттан тэрийбиккиний, төһө өр дьарыктанныгыт, нэдиэлэ хаста дьарыктанар диэтини кэпсии түрүс эр баалыста. Бастаан буоллаҕына четвертая поликлиникаҕа начинайдаабытым мин, онно участковай сестраны үлэлии сылдьыбытым бастаан. Онтон буоллаҕына лечебная физкультура көспүтүм. Онно 15 сыл буолла дьарыктаммытым, дьарыктаабытым дьоҥҥо йога, гимнастика, силовой гантелями разновидноһа элбэх онно. Онно дьоннор конкретный результаттаахпын, онно мин үөрэбин. Бу дьоннор үчүгэйдик сытар дьоннор тураннар дьарыктана сылдьаллар уонна соревнованияларга кытталлар. Бэйэм мин сүүрүүнэн дьарыктанабын өссө. Спорт мастера. Спорт мастера толорбутум биэс сааспар бэйэбэр подарок оҥорбутум. Вот. Урут мин школа сылдьан самый последний этим физкультураҕа. Меди ыалдьа сылдьар этим, бронхиттаах этим, ол иһин ситэ үөрэммэтэҕим даже. Онтон дьэ. Өйдөөн кэнники сааһыран баран бу дьарыктаммытым. Поэтому этэбин, хаһан баҕарар киһи биэһона буоллун, алтыана буоллун дьарыктаныан сөп эбиттин. Сүһүөххүтүн, тыынаргытын, сосудтаргытын көрүнэ сылдьыахтааххыт, киһи бэйэтин көрүнүөхтээх, бу тоҕо ыалдьабыный диэн вопрос биэриэхтээх. Бэйэҕэр. Аха, бэйэҕэр дьэ ол кэнниттэн бэйэҥ бэйэҕэр үлэлиэхтааххын. Дьэ бу бу мэтээллэрин холбур бу. Э бу. Бу. Грация диэн. Грация ылбыкка бу. Бу, бу бар. Аха. Кыдыктан улаханнык Грация. Лидия Николаевна, кыдыктан улаханнык ситиилээхтик кыттан Хахан сирин үчүн аатына аттаттахыт дибатта. Оны бэйэ аттаҕына астынан кэлбит буолуохтаах. Бэйэбит астыннабыт. Онон бу тэлимиэр көрөөччүлэр Лидия Николаевна уонна кини группатын өссө төгүл эҕэрдэлиэҕин уонна баалыста билигин дьэ быһа тардаңыз үс түһүмэхтээн көрдөрөх. Быһа тардаңыз упражненияларгыттан, эрчиллэргиттэн баалыста көрдөрүн эрэ. Бу курдук бастаан разминкаланабыт. Эбэһэт. Атахпытын көнөтүк туруорабыт, тоноҕоспут көнө буолуохтаах. Тыыммытын спокойно тыынабыт. Вдох. Муннубунан тыынабын, айахпынан таһаарабын. Кылгастык көрдөрөбүт, дьиэҕитигэр маны элбэхтик оҥороҕут. Онтон сүһүөхпүтүгэр киирдибит, тарбахтарбытын үчүгэйдик дьарыктыыбыт. Киһи тарбаҕа гибкэй буолуохтаах, хаһан баҕарар. Эдэр буоллун, аастаах буоллун. Онтон сүһүөхпүтүгэр киирдибит, лучше запястный. Онтон тоҥолохпут үлэлиир. Маны барытын элбэхтик оҥороҕут дьиэҕитигэр. Онтон сүһүөхтэрбит дальше баран иһэр. Маны постепенно оҥоруоххутун сөп. Саастаах дьоннор оргууй оҥороҕут по-своему. Ким да кими да күүһүлээбэт. Онтон атын илиибитин бардыбыт. Онтон көрдүбүт. Вдох, выдох. Тыыннаргытын умнумаҥ. Сөп. Онтон моонньубутугар киирдибит. Дьоннор моонньуларын көрүммэттэр, моонньубутун үчүгэйдик көрүнүөхтээххит. Сыыһа тутта сылдьаллар обычно. Ону көнөтүк туттабыт, төбөбүтүн кэннин диэки. Вот. Онтон поворот оргууй оҥоробут. Вдох, выдох прямо, вдох, направо, выдох. Бу курдук спокойно олорон эрэҥҥит дьиэҕитигэр дьарыктаныаххытын сөп. Диваҥҥа да олорон можно. Постепенно моонньугут барар буолуоҕа. Онтон оргуйаҕай төбөҕүт мэйигит эргиэр буолла тохтотоҕут. Чуть-чуть вверх. Выдох вниз. Бастаан бытааннык. Онтон түргэн. Онтон төбөбүтүн наабак кыратык постепенно, постепенно барабыт. Вдох, выдох. Онтон круговой барар, оргууй аҕай в одну сторону. Ой. Маннык оргууй аҕай. Төбөҕүтүгэр массажтанаҕыт маннык тарбаххытынан. Күүскэ оһоҕос сүүскүттэн начинайдааҥҥыт кэтэххитин эмиэ элбэхтик-элбэхтик оҥороҕут дьиэҕитигэр. Кулгаахпытын Онтон маннык тарбаххытыллыбыт, маннык массажтыыбыт. Бу атланы кэтэххитин үчүгэйдик массажтанаҕыт. Бу киһи кэтэҕиттэн барар эбит. Дьоннор в основном кэтэхтэрин быччыҥа хылаабай, поэтому тоноҕостору хылаабай, ол иһин остеохондроз буолаллар. Сколиоз, остеохондроз. Поэтому манна элбэхтик үлэлиэххэ наада. Онно упражнение мин көрдөрөбүн. Силовой упражнениены манна көрдөрөбүт. Кэтэххэ быччыҥ үлэлииригэр. Төбөбүн манна ыытаһатыыбын. Вдох, кыратык, выдох. Постепенно күүһүрдэбин. Долго, выдох. Вдох. Маннык биэстэ оҥордубут дии. Биэстэ бөттүгэр быччыҥыт үлэлиир, үлэлиир да. Вот. Ити курдук үлэлиибит. Онтон төбөбүн маннык ыытабын. Бу. Бастаан оргуй гынабын, онтон күүскэ держим, держим ыыттыбыт. Бу курдук бытааннык Элбэхтик үллээтэххитинэ бу быччаҥҥыт үчүгэйдик хайдар. Онтон кэтэхпин, төбөбүн ол диэки гынаһатыыбын, илиим ыыппат. Вдох, выдох, ынньаным, өссө күүскэ арыычча, выдох, еще. Вот, бу курдук биэстэ оҥордум. Эп, вот, кэтэхпит арыычча үчүгэй буолла. Ол кэнниттэн төбөҕүтүн эмиэ оргууй аайы үчүгэйдик үлэлэтин. Билин, билин реклама бардыбыт, ол кэнниттэн халгыахпыт. Салгыы эмиэ ытыс дохсун тыынан көрсүөҕүн Артамонов Егор Михайлович военная служба ветеранын уонна Портнягина Татьяна Трифоновнаны библиотекарь библиотека үлэһитин Дьэ, Егор Михайлович, бастаан эйиттэн ыйытабын. Бу хаһааҥҥыттан ыла йоганан дьарыктанан хаҕылаабыккыный? Урут доруобуйаҕар туом оҕустарыы баар этэ дуо? Уонна төһө туһалаата? Мин бэйэбин билиһиннэрдэхпинэ хантан хааннаах, кимтэн кииннээх иһин диэн ыйытар буоллахтарына мин Хаҥалас оройуонуттан төрүттээх киһибин. Билигин хааһым аҕыс алтын буолла. Йоганнан заниматься диэн биричиинэтэ олох ыарыһах баҕайы буолан хаалбытым, пенсияҕа тахсан бараммын, пенсияҕа барбытым 30 сыл буолла. Онно дьэ туохха врачтар эппиттэрэ Лидия Николаевна ол хаана төрдүс поликлиникаҕа лечебный гимнастиканы ыытар этэ, онно миигин анаатылар. Дьэ ол сыл уже 15 сылынан 15 сыл буола ол кэнниттэн. 15 сылы быһа дьэ Лидия Николаевна мин бэбэйдээн бэбэйдээн дьэ атахпар турарбыта. Кини кинигэ кэлэр мин торуосканнан хеллер этим, кэтэхпин да кыайан тарбаммат этим. Илиим барыта хандурос барыта миэхэ анаммыта, сүрэҕим ыаллар этэ. Онтон ол кэнниттэн аны Лидия Николаевна занятиен кэнниттэн кини сөбүлээтэ. Биһиэхэ Дьулуур диэн сүүрүүнү таптыыр дьоннор кулууптара бар. Онно кэлэҥҥин занимаастыгын диэтэ. Онно мин кинини кытта бардым. Онно суруттардым. Ол кэнниттэн кинини кытта бииргэ сүүрэн сүүрэммин 11 эрэ мүнүүтэ кыайан сүүрдүм ары туран. Онтон туран дьэ бу основной миэнэ туох сүүрүүнэн дьарыгырыы. Сүүрүүнэн киһилии оттон дьиҥнээхтик хаалыы дьарыгырбытым уон сыл буолла сүүрүүнэн. Ханнык баҕар сүүрүүгэ хаһан баҕар бэлэммин. Хоть билиин да этиҥ, билиин туран сүүрүөм этэ. Оттон бу Лидия Николаевна дьарыгынан буоллаҕына миэхэ туһалаабыта баһаам. Билигин мин илиибинэн вертолет курдук эрийэбин ханна баҕар. Онон уонна ханан да настроение постоянно үчүгэй. Доруобуйаҕа туһалаан этиэм этэ. Уонна сүүрүүнэн холобур дьарыктанарга туох да возраст манна били айдаабат. Мин холобур хеттуон испиттэн сүүрбүтүм хагалан. Оттон институтаҕа Москваҕа үөрэнэ сүүрбүтүн аахтахпына 64 сыл спордунан занимаюсь. Онон билигин сүһүөҕүм буйорун тухары билигин даҕаны сүүрэ сылдьыам дии саныыбын. Үчүгэй. Онтон буллаана бу Санкт-Петербурга барсан кэллээн дии Санкт-Петербурга. Барсыбатан да. Мин занятайбын. Оҕо көрөн тахсабын. Сөп. Хасырдатта киэһэҥэ оҕолорум үлэлииллэр оттон хайыахпытый? Күндү көрөөччүлэр көрүнэр бу 16 хастаах ытык кырдьаҕас кэпсии-ипсии көрөстө чаҕылыта олорор үчүгэй өйдөөх батты бу. Бары маннык доруобай буолуохпун наада буолла. Оны өссө сиэн көрөр бачча ааска. Араа хос сиэни көрөр булу өссө. Билигин партияҥа Татьяна Трифоновна баалыста дьэ туох бирисинэттэнэн бу йога кэлбиккиний, хата дьарыктаннын? Мин партнерым Татьяна Трифоновна диэммин, бэйэм идэбинэн библиотекарьбын. Аны бу биэһун хас аһам кэнниттэн да ол дэнниттэн ди нар туом давлением түһэр этэ. Уонна баллана биле олор үлэбит олорор үлэ үлэһин бална остеохондроз диэн. Олох маннык кыйында маннык эргийбэт курдук буолан ыксааммын Лидия Николаевна кэлбитим сеп. Аны кэлбитим эми историялаах. Арай бастаан кэлэн барамын үсүс төрдүс кабинет көрдүү сылдьабын хеп. Арай биир кыз сүүрэн ааста курдук хеп элэс гынан ханым о дити кыстан ыйыппакка хааллым дии ханна сүүрэн иһэрин хаата үсүс кабинет ханан баарын ыйыппакка хааллым диэн мин испэр кыһыйанаатым хеп онтон че кэнниттэн бардым арай күлүүһүнэн аһаа турар ону мен этибин ол кыыһым аһаана ээ неме йога кэллиҥ дуо диибин ана Аха, дьэ киирэр аас диэтэ. Онтон кыыс диэтин Лидия Николаевна эбит. Ол курдук Лидия Николаевна мин үс сылын үс сылтан ордук дьарыктанабын. Наһаа сөбүлээн дьарыктанабын. Ол курдук бу үс сыл устата холобур мин чахчы маннык киһи бэйэбэр туһанным диир курдук ааска диэхпин баҕарабын. Ол курдук давлением түһэрэ ааста. Ол курдук остеохондроһум ааста диэбэппин, но гынама урку курдук били олох эргийбэт эһэмиси курдук булбатахпын уже тохтубун. Онно киһи били йоганан дьарыктанар киһи аҥардас хамсыыргар диэн буолбакка тутта хапта сылдьаргар, өйө санаата Оны бу холобур Лидия Николаевна аҥардас бу йоганан дьарыктанар бата. Наһаа үчүгдүк сүбэлиир киһиэхэ хайдах сөптөөхтүк аһыырга, народной медицинаттан олох ходячая энциклопедия ол курдук баланат ханнык ба ыарыы көрүҥүн ыйыттыбыттан Лидия Николаевна этэр. Ээ, оннук гын, маннык гын, эн ону эми иһэ атаама диэн наһаа үчүгдүк сүбэлиир. Ол иһин баны мин тус биэбэр бу йоганан дьарыктаммытым, аҥардас киһи быһыытынан оны бу доруобуйум тургун наһаа үчүгдүк тупсарбыппыттан просто мин Лидия Николаевна махталым муҥура суох диэн баҕарабын. Үчүгэй Кинилэргэ инструкторга махтал. Көрүнүрэ Лидия Николаевна, бу холор бу Егор Михайлович уонна Татьяна Трифоновна маннык ханнык баарар дьарыкка киһи сөбүлээн дьарык оҥорор эрчиллиилэрэ баар буолуохтаахтар. Уустук уонна оны бастаан баһылаабаккыҥнаман кэнники баһылаатахтар диэх холобура. Егор Михайловичка уонна бу Татьяна Трифоновна ханнык уустук эрчиллиилэр бааллар этэй уонна ону хатта баһылаабыттарай көрдөрүөххүт да билигин манна. Ханнык ханнык эрчиллиини олус ыарахаппыкыный? Егор Михайлович холобура. Ханнык упражнение кыаллыбата, ол аата любимай упражнение диэн буолуохтаах диэн мин кинилэргэ мэлдьэтэбин. Тобуккут үлэлээбэт буолла, ол аата любимай упражнение, сөп? Маннык да буоллун бастаан не обязательно до конца. Ага, киһи хатырынан төһө барарынан оҥороҕут сөп? Күүһүлээбэккэ. Постепенно кинилэр маннык баран барбыттары үчүгэйдик. Вот. Онтон буолла бу усүһүөхтэрэ эмиэ ситэ барбат этэ билигин Егор Михайлович этэр де бу вертолет курдук барар. Бастаан маннык эрэ барар этэ. Вертолет курдук барар диэтэ. Бу маннык эрэ барар этэ. Аха. Билигин свободно барар буолла. И уонна бу йога кини дьарыктаммыта 5-6 сыл буолбута. Кини бу упражнениялары оҥорон бэйэтэ бэйэтин восстанови гыммыта. Төбөтө хамсыыр буолбута, төбөтө свободно хаос. Уонна түөһэ, тааһа. Бу тааспыт таастар дьоннор таастара вообще үлэлээбэт. Сорохтор кэлэллэр манна биһиэхэ. Онтон кэнники үлэлиир буолар. Маны элбэхтик үлэлэтиэххэ только надо. Егор Михайлович хаттан оҥорорун көрөн наһаа үчүгэй оҥорор. Атакын поуже кыннара. Маннык. Это. Бу, бу свободно. Маннык хаска не каждый может делать. Так? Татьяна, телефон төбөтө бастан слабая этэ, билим буолланна төбөтө кытааттар ычча бу упражнениялары үчүгэй оҥорор буолла и свободно төбөтө хамныыр буолла. И бэйэтэ да более-менее жизнерадостная буолар. Ыалдьар киһи бэйэтэ настроениета суох буолааччы. Куһаҕаннык тутта сылдьаҕын эҥин. Автобуска киирэҥҥит көрөҕүт, дьоннор ырайдара бары маннык буолааччы. Ол аата остеохондроз бүтүннүү хамыланба сылдьар, поэтому оннуктар. Ханнык эрчилинне оҥотторон остеохондрозка? Остеохондрозка элбэх. Самое главное, грудной отдел. Москваттан кэлэн үөрэппиттэрэ, мин онно өйдөөбүтүм. Оказывается, грудной отделлара дьоннор киэннэрэ по нулям. Сабылла. Дьигинэн бу мантыкайгыт должно прогнуться вперед и назад. Де ол ту эрчилини көддөрөр. Например, пытаемся мы хотя бы. Я сбоку показываю. Бу моонньум барда. Бу плечом барда. Бу груднойум барда. Билиим буолла маннык вперед. Бу бу мантыкайын барыахтаах, мантыкайын вперед. Бу мантыкайгын аха. Онтон маннык гынаҕын вдох, назад. Бу мантыкайгын аһыллыахтаах. Аһан бере. Аха, мантыкайын аһыллыахтаах, мантыкайын маннык барыахтаах. Онтон уже поясница барар. Поясница көрдөрөбүн. Поясницаҕа самый любимый упражнениебытын билигин көрдөрүөхпүт, но сейчас покажем. Бу маннык, бу мантык мантыкалары үлэлээбэт үчүгэйдик маннык сылдьар буолааччы. Ону постепенно барар буолар. Коленкабыт да ыыппат, манна да ыыппат, манна да ыыппат. Дьигинэн маннык ытааһатыахтаахпыт. Бастаан маннык кэлэллэр миэхэ. Маннык эрэ гыналлар. Тобуктара ыыппат, сөп. Маннык выдох. Онтон пальцы ног поставили. Бардыбыт. Бу. Пяткабын уураһатыыбын. Онтон самое главное бу. Бу була тааспыт пока маннык эрэ барар сөп. Онтон постепенно вниз, вниз, вверх, вверх. Бу поясницан ыалдьар буола манна оҥорбоккут. Егор Михайлович 86 хастаах кининэн наһаа сүдүк тахсар олай. Бу. Бу. Аха. Онтон маннык кынньанаҕыт. Онтон маннык гынан ба уонна упражнениябыт элбэх отжиманияҕа эҥин Бу маны Лидия Николаевна, конкретно бу бу упражнениялары холобура хассыытан оҥоһуллардыларый? Маны постепенно бүгүн үстэ оҥордубут, Онтон неделя буолан ба биэстэ до 21. Пять упражнений билэҕин дии. 21, ол курдук эбит. Онтон маннык. Тибеттер кэннэрин курдук. Тибеттер кэннэрин. Онтон булаан ити ити бу упражнениялары холобура бу группан дьоно бары оҥороллор буолла диэбит. Бары оҥороллор, бары үчүгэйдик оҥороллор. Бу дьоннорум продвинутайдар кэллилэр бүгүн. Дьиҥинэн начальнайдар да сылдьыахтарын сөп. Первичнайдар да бааллар, продвигающайдар да бааллар и продвинутые. Хаамай уһуннук дьарыктаммыт дьоннор 15 сыл буолла диир. Егор Михайловичтан бары пример ылыахтаахтар. Кини миэхэ награда буолар хэптэ. Кини мэлдьи миэхэ тугум да ыалдьыбат, тугум да ыалдьыбат. Дьэ ол миэхэ награда больше. Билигин реклама бардыбыт, ол кэнтэн халгыахпыт. Доҕоттор биэрибитин алгыыбыт. Линтварева Альбина Александровна. Пожалуйста. Присаживайтесь, пожалуйста, Альбина Александровна. И Амосова Людмила Терентьевна, библиотекарь. Момент вот. Вот вопрос такой, Альбина Александровна. Вот с чего вы начали и зачем начали заниматься йогой? И что дало вот это? Я начала заниматься 6 лет назад. У меня было то низкое давление, то высокое, колени болели, голову вообще не могла повернуть, сутулость очень сильная была. И поэтому думаю, что же так, надо что-то делать. Пришла в школу третьего возраста, там говорит, есть йога для начинающих. Подошла к Лидии Николаевне. Лидия Николаевна, меня возьмете? Она говорит, без проблем, заходите. И с той поры я уже не выхожу. Каждый вторник, четверг – это уже мой день. Это уже праздник. Для это вас. Уже праздник не только для души, но и для тела. И мы выходим с йоги обновленные, наполненные энергией, наполненные силой. Жизнерадостные. Жизнерадостные, хорошее настроение, и нигде ничего не болит. И утром... Спасибо. Людмила Терентьевна, эн туох кыһалҕаттан йога кэлбиккиний, ата дьарыктанныҥ хас сыл? Бу оһордахпыттан атаҕым илиим мөлтөх буолан дэлби түһээччибит. Дэлби түһэр идэлээхпин ол иһин улаханнык охтобун. Онно доргуй Вовремя освобожденная этим гынан син биир туттарар этим зачету. Ханьыһарбын сүгэн да хаамтарбын син биир кэлэр этим. Молодец. Оннук. Ону бу йоганан дьарыктанарга биһи библиотекабытыгар Аида Власьевна миэхэ эппитэ бу саастаах дьоннорго анаан-минээн оскуолаҕа дьарык баар эбит диэн. Онно кэлбитим Лидия Николаевна мин сразу көрөөттөҕүнэ студентка 24 саастаах оҕо курдук көстөр. Хаамара сиимэрэ сүүрэрин көрүөххүт этэ. Семеркатыгар хойтаар хойтаар гынным мне сүүрэн элэрэр кэдэрийэн баран сүүрэр. Биһи обычно маннык гынамай дьэ сүүрэн бокунуйабыт дии. Кини боллан олох көбүс кырыыбай баҕай олох лань бежит да. Наһаа кырыыбай сүүрэ. Аха. Бу дьарыкка буоллаҕына барыгытын ыҥырыам этэ. Саастаах ыалдьар олорор, оҕону көрөр дьоннор кэлэн хамсаан дьарыктанын, доруобуйаҕытын көннөрүн, тупсарыҥ, үчүгэй баайы кырыһыбай баҕайы тутта хапта сылдьар, чэпчэки баайыта хаамар, кыанар, олус да үчүгэйдик көстөр туораттан. Уонна билигин бэйэн оннук буоллаан дии. Это бэйэм эмиэ оннук буолуом. Оннук буолабын быһылаах дьоннор оттон таһырдьа охтоо диэн курдук буолбатах Оннук буолбатах буоллаа дии. Кыанар буоллаан диһин туура дьарыктааҥын быччыҥын син тута сылдьар буоллаҕа дии каркас курдук. Онтон буоллаҕына бу Санкт-Петербурга баран кэлли съездили да Санкт-Петербург? Нет, я в этот раз. Эн баран кэллиҥ? Хомойуох иһин барбатаҕым үлэлии сылдьабын биһи онно кыттыбатах. Гына баран олус үөрэбит биһиэннэри кыайыылаах кэлбиттэриттэн олох уустук программа диэн ити эмиэ ону илдьэ кэлиэххин наада көрдөрөҥҥүн. Бу российская буолбатах, международная. Международная. Ханнык ханнык дойдулартан бааллартай? Араас дойдуттан бары кэлбиттэр. Ну, поблизости былырыын ааспыкка кэлбиттэр омуктар. На этот раз их меньше было. Олар Германиялар, Англиялар, Франция, Италия. На этот раз их не было. Буланы бу Чугастаг государстволарыттан Белоруссия. Белоруссия. Орто Азиялар, Казахстан кэллэхтэрэ диэбэттэр. Кэлбиттэрэ көтөрбүттэрэ. Ону түмүгэр эһигини бэлиэтэннэр туох диэтилэр? Бу Саха сириттэн кэлбит делегация. Саха сириттэн кэлбиттэрэ диэн сөхтүлэр, махтайдылар. Оһуохай даже таккыбыт даҕаны урой айхал диэн. Ону хомустаахы хомус бар. Аха, хомус диэн таккан уонна бары хахалы таҥастаахпыт, бары биһини кытары хартыскаҕа түһүөххэ сөп тэйин кытары диэдиэлэр сылдьаллар. Тоҕо үчүгэйдэрэ диэн үөрүү-көтүү. Дьэ уонна оһуохайга барыларын киллэрдибит ол кэлбит дьону. Үөрүүнү-көтүүнү кытары дьэ оһуохайдаатылар ону көрдөрөбүн нахаду маннык гына атаххытын бастаан маннык барарыҥын диэн. Сөбүлээтилэр. Людмила Терентьевна оҕолоргор, сиэннэргэр эн үтүө холобур буоларыттаан дии бу дьарыктанан. Ону дьиэ кэргэҥҥэр бу эн буннук дьарыктана дьарыгыттан үөрүү-көтүү бөҕөтө, дьол бөҕөтө. Үөрэллэр гына баран наһаа хойут кэлэрбиттэн эмэ хорохтор. Хомойоллор. Уонна манан туһана мин этиэм этэ. Бу дьарыктанар хоспут киэҥ-куоҥ эбитэ буоллар, салгына үчүгэй эбитэ буоллар, ону буоллаҕына мин бу туохпун көрдөһүүбүн аныам этэ бу оскуола салайааччыларыгар уонна социальнай өттүттэн туох эмит анньыы көмөлөһөн биэрэллэр эбитэ буоллар залбыт үчүгэй эбитэ буоллар Лидия Николаевна олох туттар туга барыта элбэх мас скакалка мээчиктэр арааһына эттэрилэ элбэх онтуката батыан наада оннук улахан сир наада биһиэхэ Ол бирати ону биһи кэтэһэбит төрөппүттэр буолан туран ханнык эрэ оскуоланы кытары дуогуордаһан дуу, сиэптэһэн дуу ол оннук тэриниэххин сөбүт. Олор манна биир туохтар спортзал баар наукалар киэннэрэ. Ону биир группа эмиэ дьарыктанар үчүгэй баатыр. Киэҥ баай спортзал онно быһа холуйан 15 сүүрбэ киһи дьарыктана олорор буолаллар. Маннык арааны туохтар оздоровительная гимнастика көрүҥнэрэ. Тирэ билигин группам барытын киллэрэнгин Лидия Николаевна баалыста өссө манна көрдөрүөххэйин эрэ эрчиллилэрдэ бары сиэ. Турдубут. Турдубут. Онтон дьэ дальше бардыбыт. Бу верхняя отделка позвоночникпыт. Тоноҕоспут үчүгэйдик үлэлиэн наада, бастаан кып-кыратык барар, бачча эрэ. Онтон постепенно баран иһэр тааспытын. Онтон маннык турдубут. Бу таастара обычно Хамсаабаттар бастаан, онтон дьэ хамсыыр буолар. Онтон ити курдук коленкабыт. Онтон тарбахтарбыт, атахпыт тарбаҕа эмиэ үчүгэйдик үлэлиэн наада. Маннык. Онтон манны элбэхтик дьиэҕитигэр хаамаҕыт, голеностопкут үчүгэйдик үлэлиирин курдук. Онтон маннык элбэхтик. Онтон маннык. Маннык. Аха. Онтон постепенно маннык гынан баран бу поясницалары ыалдьар дьоннор кыайан төҥкөйбөт. Төҥкөйө сатыыбыт хотя бы. Маннык. Вдох. Онтон дьэ пресска көрдөрөбүн. Бу наадалаах испит преһэ, позвоночникпыт преһэ кытаанах буолуон наада. Поэтому маннык упражненияны көрдөрөбүн, начинайдыыбыт. Вдох, носки к себе, вдох, маныалара, выдох, коснулись. Уонна ахсааммытын ааҕабыт биир буолла. Бытааннык, выдох. Допустим, мин биэстэ оҥордум уонна һылайдым, ол аата бүттүм. Каждый по-своему. Ким биэстэ оҥордо, ким сүүрбэтэ оҥордо, ким биэс уонна оҥордо, ким биирдэ оҥордо. По-своему. Онно мен хоруйдум. Бу нэдиэлэҕэ мен биэстэ оҥоробун, аныыскы нэдиэлэҕэ уонна оҥоробун. Ол курдук баран иһэбин. Дальше вдох, вдох, носки к себе, бытаннык, коснулись. Бу сискит тоноҕоһун таһынан быччыҥ уонна испит быччыҥа үлэлиир. Эмиэ ким хаста оҥорор, оччото оҥорор конкретно. Мээнэ баҕар оччо эҥин диэбэккит конкретно эппиэттиигит. Мин үстэ оҥоробун, мин уонна оҥоробун эҥин диэн ыйытабын. Эппиэттииллэр ону. Сөп. Онтон бу моонньулара Моонньу быччыҥа дьоннор кинилэрэ по нулям. Поэтому маны начинайдатабын мэлдьи. Бу плинтуһу көрдүм, атахпын көрдүм уонна потолокка тиийэ сатыыбын. Ол аата быччыҥым үлэлиир. Бириэмэни засекла дома. К примеру этэбин. Например, 5 секунд мен ылайдым, мен бүттүм. Другие продолжают. Понятно? Сөп. Ол аата мен 5 секунда диэммин суруйдум, икки оҥоробун. Выдыхаю, настраиваюсь. Эмиэ. Биэс секунда оҥорон бүттүм, ол аата бүттүм. Сорохтор 30 секунда, биир мүнүүтэ эҥин оҥороллор, например. Сөп, бүттүбүт. Онтон носки к себе бу утоноҕос быччыҥа, ис быччыҥа үчүгдүк үлэлииригэр натягивается, носки к себе Ноги пятку поднимаю со спичечный коробок. Туттубут атахпын көрөбүн. Ким һылайбыт бүтэр. Допустим, мен һылайдым, мен бүттүм диэн буолуохтаах. Үс секунда, например, саҥа кэлбит киһи үс секунда бүттэ. Үс секундэни неделяны быһа оҥоробун, а на следующий 5 секунд будет, потом 10 и так далее. Сөп. Кылгас реклама бардыбыт, ол кэнтэн халгы үлэлиэхпит. Доҕоттор, бу Лидия Николаевна, бу дьоммутуттан тылларын үстүн истиэххэ эрэ. Ким туохтан хаалыыр? Холобур, бу дьарык эһиэхэ тугу биэрдэ, социальнай активность төһө үрдээтэ, дьиэ кэргэҥҥитигэр атмосфера төһө тубуста, бэйэт уопсай турукку доруобуйаат хайтах буолла? Пенсия таххан бараммын, эми бу олоро үлэлээхпин. Бэйэм была финансистпын, ол иһин буоллана бу хондрос илии атаҕыара ыарыыта. Ол иһин бу Лидия Николаевнаҕа кэлэммин, үһүс сылбын сылдьаммын, олох мин туһалным. Илиим атаҕым намного олох чэпчээтэ. Уонна бу түгэннэн туһанаммын дьоннор бу кэлэҥҥит дьарыктаныҥ наһаа олорор куһаҕан, конечно. Оннотон йоганнан дьарыктанан бараммыт биһи холобур онон эрэ дьарыктанар буолбатахпыт киһи талаана арыллар эбит. Аха, бу Лидия Николаевна этере боллана канал открывается диэн кинетер. Он боллана бу биһигери пример буолбатахпыт. Онно холобур киниэхэ илдьибит дьоннор талаанын арыйаннар хоһоон хоруйахтарын баҕараллар. Хоһоон хоруйа дьоннор бааллар. Үҥкүүлүүр үҥкүүгэ барбыт дьоннор элбэхтэр. Сүүрүүннэн дьарыктаналлар, ырыаҕа барбыттар бааллар, истэнэр да дьоннор бааллар. Киниэхэ сылдьан бараннар бэйэлэрин дальше аһаннар, бэйэлэрин хөбүлүүр дьарыктанан дьарыктанар барбыттар элбэхтэр. Аха. Оттон мин балланам бу марка 15 Санкт-Петербурга баран кэлбитим Лидия Николаевнаны кытта. Онон хачу дихидьан кэлбиппит. Биһиги барабыта боллана эбэһээт бараңгыт ыллаһаҥ диэбиттэрэ. Ол иһин бу Лидия Николаевна ыһыдьаммыт, эмиэ талааммыт арыллан онно бараммыт наһаа үчүгдүк ыллаан буолан кэллибит, хомустаатыбыт, күпсүүргэ оҕустубут уонна таба туйаҕын илдьэ бараммыт, онон ыллаан кэллибит. Ону болланы бу туох хахалы ырыалар музыкальное сопровождение того. Ажыхын сэргилле. Аны биһи боллана онно барабыта сахалы таҥас биһи йогалы барарбыт диэн атахпыт ди. Ону антах эбэһээт сахалы таҥастаах халярин диэбиттэр. Инен сахалы таҥаспытын барытын төбөбүт оройуттан атахпыт төбөтү барытын же барамы кетен бараммыт онно хырыттыбыт. Наһаа сэргииллэр, наһаа да үчүгэй таҥастааххыт диэннэр. Онно дьэ хацкан наһаа элбэхтэ түһэллэр. Махтал. Мин көрөөччүлэрбиттэн баҕаласта ким диэнин бэйэҕин билиһиннэрэн туран. Мин Иванова Марина Титовна диэммин, логопед учууталбын. Бүгүҥҥү передачаҕа, бу чэгиэн передачаҕа кэлэммит Сыдьаайа группата кэлэн олоробут Дьокуускай куораттааҕы ырыа ансамбля. Ону бу Лидия Николаевна йога группатын көрөммүт наһастынныбыт бары. Уонна эһиил эмиэ бириэмэбит кыайар буоллаҕына бу куруһуокка дьарыктаныахпытын наһаа баҕардыбыт. Самое главное доруобуйа буоллаҕа дии. Оло илэ харахпытынан көрөн астыныы бөҕө. Аха улахан махтал эһиэхэ. Уонна куорат олохтоохторун эмиэ ыҥырабыт буоллаҕа дии. Кэлэн дьарыктаныҥ, бу йога наһаа туһалаах эбит олох. Урут көрөн ис ааҕан эрэ билэр буоллахпыт. Уонна били школа третьего возраста бу эһиги бараргытын биһиги эмиэ телевизортан, хаһыаттан билэн олоробут. Наһаа үөрээччибит. Эһиги уонна элбэх ситиһиилэри өссө үрдүкү элбэх ситиһиилэри баҕарабыт уонна хайда турунута. Мин Клара Николаевна Ширяева диэммин. Лидия Николаевна икки сылбын дьарыктанан эрэбин. Мин даже сүүрүөхпүн баҕаран эрэбин. Былырыын даже сүүрбүтүм 5 километрга бараччы. 5 километрга Соревнования кыттыбыта. Молодец. Самое последнее да было. Онтубун наһастанабын. Болун Уонна ити киһи сүүрүөн баҕарар буола киирэн барар курдук буолан эрэ. Уосунан элбэҕи биэрэр. Сүһүөхтэрим ыалдьаллар, онно ити наар имитэ хомутам, онно кинилэргэ кэлэн дьарыктанаммын элбэх үчүгэйдик. Скандинавская ходьба. Скандинавскайга сылдьабын. Уонна уопсунан ыллаан эрэбит, аны ол вообще кылыһахтаах диэни билбэт этибит, аны Лидия Николаевна эмиэ булан салайааччаҕалан онон дьэ биһиэхэ ыллыырга үөрэннибит. Меня зовут Надежда, я занимаюсь у Лидии Николаевны всего лишь 8 месяцев, но с того времени, когда я стала заниматься йогой, меня посетила такая мысль, что, оказывается, у меня внутри возникла баланс, гармония между физическим телом и духовностью. Я очень благодарна Лидии Николаевне. Действительно, девушки тут сказали, что открылись много способностей. Я никогда не пела, и вдруг начала петь таюк, немножко стала играть на хомусе. И вообще все наши девочки очень способные. Мне кажется, что занятия йогой способны раскрытию талантов, способностей и желание жить прекрасно, счастливо и быть здоровыми. Всех приглашаю в школу третьего возраста, чтобы все наше население республики были такими же здоровыми, жизнерадостными, как Лидия Николаевна. Спасибо. Мин Августа Ивановна диэммин. Бу Лидия Николаевна быйыл сырыттым, бастакы сылым. Былырыын Намҥа эмиэ йога сылдьыбытым, онон оттон иккис сылым. Уопсайынан бу йога саастаах дьоҥҥо наһаа туһалаах. Особенно аһа быһаастаах дьоҥҥо биһиги ыарыыбыт, конечно, элбэх. Ол хондроз диэн артрит, артроз. Ол гынан баран йоган киһиэхэ наһаа элбэҕи биэрэр эбит. Киһи именно физическое эрэ доруобуйата бутах эмоциональнай өттө бу настроениялаах ыдьаҕын йога кэнниттэн ола просто наһаа үчүгэй туохха кирээн турукка кирэҥин диэҕэр бараҕын просто оннук маннык кыра неурядицаларга олох кыһаммаккын бэйэн спокойнай буолаҕын уравновешенный буолаҕын үөрэ-көтө сылдьаҕын надежда эппитин курдук гармония буолар бэйэн ис тас эйгэн барыта диэбит курдук гармония кирэҕин. Онон наһаа үчүгэй. Онон хаастаах дьон баһаалыста кэлэҥҥит эмиэ йоганнан дьарыктанын бу биһиэхэ наһаа туһалаах. Онно Лидия Николаевна улахан махтал. Кини наһаа үчүгэй олох инструктор, олох от Бога, требовательнай. Кини сэмэлиэн да сөп, кини наһаа элбэх сүбэни маны биэрэр олох биһи олох билбэт да туохтарбытын онон киниэхэ улахан махтал. Махтал. Этиэхпин баҕарабын. Бу холобур киһим бир куорат олоҕор үлэлии хамсыһы дьоннор били күнүс күтүбүккэ киирэн хаалабыт онно наар сүүрэбит көтөбүт ыгылыйабыт ханнары наар ыксыыбыт дии. Онтон уйугаа кэллэхинэ улаат атын эйгээ кэлбит кутук болотуяҕын. Сразу хайдара киэх ман дууһатыгар хайдах нухара турук киирэр. Аха, оны Лидия Николаевна наһаа үчүгэй куоластаах эбит. Командующий кутукту боллар, хеп киһини били сразу мобильно бу турукка киирэн, сразу дьарыктанан киирэн барарга хайдан наһаа үчүгэй киһиэхэ установка биэрэр диэххэ диэхпин баҕарабын һэ. Уонна баланы эппитим кыты киһи өйө санаата уларыйар эбит. Аха, бу били организмга уларыйыы тахсар быһылаах, обмен веществ атыннык барар буолар быһылаах. Холобур, нару запор да наһаа эрэйдинэр этим, Лидия Николаевна сылдьан бараммын, холобун туһуттан наһаа быыһанным. Ол аата киһи били маннык блокировка буола сылдьар ханнык эрэ туохтартан киһи быыһанар быһылаах. Онон киһи туруга олох чөл буолар эбит. Ол иһин мин бу именно саастаах дьоннору барыларынан ырыам этэ. Улахан заллаах популу үс сил бэки дьарыктаныты биһи кутгами үөрэ көтө диэтэ. Махтал. Бу саастаахтарга туһаайын эттэхпитинэ, сколиоз диэн бу ыарыы киһини кырдьар саҕана дьэ баттыыр эбит. Ол сколиозкут буола көнөр, тоноҕоскут маннык уһаан биэрэр. Үрдүүгүт өссө, үрдүүгүт, уһуугут, аха. Уонна атаххыт тэҥнэһэр эбит. Биирэ кылгас, биирэ уһун буолла. Ыҥырабын, дьарыктанын, кэлиҥ, сылдьыҥ, доруобай буолуҥ, үөрэ-көтө сылдьын дайааччы. Егор Михайловичка Егор Михайлович. Так, миэхэ кырдьаҕас киһиэхэ йога туһалаан дьэ бэйэм эппинэн хааммынан биллим. Лидия Николаевна занятие ыытарын ыытаарыгыннаҕына бары проблемаҕатын барытын таһырдьа ан анараа көр хаалларыҥ диэн приказ биэрэр. Ол ол кэнниттэн бары расслабись буолабыт. Йога бэйэтэ расслабляйся и растягивайся диэн бэйэтэ буолуннаҕа эбит. Онон мин билигин ханнык баҕар улахан эти оннук маннык куһаҕан депрессивное состояние киирдэхпинэ ону ханаан ыламмын бэйэм бэйэбэр команда бэринэбин кини миигин үөрэппитэ бэйэҥ организмҥын бэйэн истэ үөрэн диэн. Эн организм маны хөбүлүүр да хөбүлээбэт диэн. Особенно ити сүүрүүгэ тоҕулгырыбыт. Иннигинэн мин былырыын то марафон Якутия 16 диэҥҥэ сүүрбүтүм. Онно олох чэпчэки баҕайытык үөрэ көтөн кэлбитим олох. Хас километр үүрдүт онно? Онно мин 10 километр үүрбүтүм. Бу. Бэйэтин буолдурарыгар Быйыл эмиэ дьиэлээхтэрим хурутардылар, там барыам баллар. Так что этэбин бу эдэр оҕолорго этиэхпин баарабын билиҥҥи эдэр саас кытыттан бэйэҕит доруобуйатын көрүнүҥ уонна кырдьаҕастар буоллаҕына пенсионердар диваҥҥа телевизор көрө-көрө сытымаҥ бэйэҕит төһөнөн төһө хатанарынан хамсыы-имсии иһиллиҥ. Иван Михайловичка 100 сааска диэри сүүрэ көтө диэн көрсөрүм буоллар үчүгэй буолуо этэ. Эбэн. Оҕоломмор тиийэрим буолларстан. Школаҕа кэлэммит занимайся гынарбыта биир час бэриллэр. Ол онно биһиэхэ олох успейдааппыт. Задание көрдөрөр, бу маны как правильно делать, уонна хайдах тыыныахтааххын. Ону барытын дьиэбитигэр оҥоруохтаахпыт. Икки час иһигэр успейдыахха сөп. Ол оннук оҥорор буоллаххына результат улахан. Ол нэдиэлэҕэ иккитэ иккитэ занятие кыра. Каждое утро хотя бы просто зарядкаланыаххын сөп, уонна хотя бы үстэ түөртэ обязательно бу йога обязательно. Оччоҕуна результат улахан буолар. Уонна бу биһиги түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын, бу эдэр оҕолор эрдэттэн доруобуйатын көрүнэ сылдьы. Хаста дьонно баһаалыста кэлэнгэ занимайся кындан. Махтал. Лидия Николаевна, эн наҕараадан үрдэ элбэх, званиен үрдэ элбэх. Ол наҕараадаларгар, званиеларгар бу бүгүн элбэх телевизорынан көрөөччүлэр ортолоругар өссө биир улахан наҕараада эбилиннэ. Бу эн эйиэхэ дьарыктанар дьоннор махталлара. Махтал. Бу кинилэр махталларыттан ордук улахан награда ама туох баар буолуой? Хам улахан награда болороллар. Болороллар. Полярная звезда анты объека. Хакарын олохтоохтору баралары дьоммутугар эргэбитигэр. Этэбин кыараҕастаан усулуобуйа тэриллэннэр бу дьарыктананнар доруобуйаларын тупсаран, үөрэн-көтөн, айар дьоҕурдара арыллан, олоххо тардыһыылара өссө күүһүрэн, ийэлэр, эбээлэр дьиэлэрин үөрэн-көтөн киириилэрэ бу улахан бырааһынньык буолла диэбэт да. Лидия Николаевна махтал эйиэхэ.